palju neid ikka on? Käppu täis. Neid on tuhandeid. Tiblade propaganda. Ja mis sa siis teed, kui punavormis eestlane sulle vastu tuleb? Sinu rahvus kaaslane. Mis sa teed? Neile punaste peresussidele ma tõmban pikatiga. Te ei saa aru või? Neid on miljoneid. See on läbi. See on krasna ja tšuma. Mina neid poisse maha ei lase.